Witam wszystkich, witam was fest pięknie, witam w szlagierach i wicach, witam was jo, Paweł Polok. Na pewno się namyślocie, co to mam w rynku, czy się tekstu nie nauczył i muszę czytać? Nie. Jo się tekstu zowdy naucza, ale dzisio my są w pięknym domu przyjęć Kalimera w Lyskach na ulicy Łukowskiej. No i tak zaglądam, co się to idzie kozać, no i widzę, że oni mają obiady na całki tydzień na wynos. No zadzwonicie i wam przywiezą pod nos. No i tak zaglądam. Mają pieczeń wieprzowo, pałeczki z kurczaka, rolady, kotlet schabowy, filet z ryby to mają na piątek. To się dejcie pozór, jakby się komu nie chciało ważyć, albo by nie poradził, dzwoni, pod nos przywiezą i mo obiad fertik. A jak go domy o ważeniu, to wiecie o tym, że już się rychtuje Ewa z firmy Berger. Teroski to jest do tych, co lubią ważyć, poradzą ważyć i mają czas ważyć, bo do tych, co nie mają czasu albo nie poradzą, to im Kalimera przywiezie pod nos. A jak kto chce ważyć, to Teroski może obejrzeć, co Ewa będzie rychtowała, bo rychtuje naprawdę coś specjalnego. I rychtują się też nasi goście. Dzisio będzie zespół Time, no ale oczywiście pierwsze Ewa rychtuje. Co? Zaroski się przekonacie. Każdy płatek, taki niewielki, potrafi przykryć ten świat. Choć on traci swoje kolory, czasem zamiecie i hulo wiatr. Mróz na oknach maluje wzory, to z zimą grzech jest za pan brat. Sypie śnieg, wkoło roztacza srebrny blask. Jakby dziś z nieba zleciało milion gwiazd. Sypie śnieg, białą kołderką przykrył świat. Malyż czas, pięknie ozdobił jedna z kart. Lecą z nieba białe iskierki, zarosło tulum ziemi szmat, a pod nimi sosny i świerki czekają na wiosny znak. Chociaż człowiek ma swe humory, coś go zaboli i zdrowia brak. Mróz na oknach maluje wzory, to z zimą grzech jest za pan brat. Sypie śnieg, wkoło roztacza srebrny blask. Jakby dziś z nieba zleciało milion gwiazd. Sypie śnieg, białą kołderką przykrył świat. Malyż czas, pięknie ozdobił jedna z kart. Sypie śnieg. No to ważymy, bo wiecie,
Kto je, a pije, to się śmierci broni. Co tam ważysz, Ewa? Godej. Dzisiaj mamy szynka wieprzowo, Od burgera. wszystko od burgera. Po co się I głupie pytam? nawet syr od burgera dzisiaj mamy. Obejrzyj pierucha Kandego. Ta szyneczka rozbijamy, solimy. I ona musi coś leżeć, czy nie? Nie, nie musi, ona jest dobrze rozbita, także dobrze sobie ją rozbijcie, żebyście wiedzieli. Bo ona w piekarniku będzie bardzo krótko. To jest ciężki, muszę wam powiedzieć. Jakbyście tak kogo tym praśli, to nie daj Boże. Tak. Teraz sobie będziemy dawać po kolei. Dajemy na to szynka. To jest wędzonka ze Śląska, oczywiście z naszej firmy. Kładziemy. Na to sobie dajemy majonez. Majonez na to dowoż, ja? Ja, no. Ale już żadnych ziół, żadnych przypraw nie Nie, musisz. nic nie dajemy. Teraz dajemy na to syr. Ten syr nam się fajnie zapiecze. I wiela to trzeba będzie, na wiela do piekarnika się to dowo. Godej, Na bo pół wiesz, godzinki się to daje do piekarnika. To wartko. Bardzo szybko, dlatego są takie cienkie te plasterki tego mięsa. To jakby tak kto przyszedł... To jest, wiesz co, na taki No. wartki obiad, jak baba chce iść na klachy, wiesz, a chłop z roboty przyjdzie, to jest chwila, moment taki obiad zrobić. Albo odwrotnie, jak chłop chce iść na klachy, a baba przyjdzie z roboty, to on to, Tak też może to, on to być, wartko dokładnie. przyrychtuje. Teraz na ser dajemy ketchup. I to wszystko całe... Całe tak jak to widzisz do piekarnika. Na górę ino jeszcze boczek domy. Aha. Pół godzinki na 160 stopni. Oczywiście cały czas pod kontrolą. No ja. Bo w różnym piekarniku się to różnie umie Dokładnie. upiec, nie? I te roski do piekarnika, ja? I tak to przygotowane do piekarnika 30 minut 160 stopni. No to my zaglądamy na śpiewka i jak to się upiecze, to wam pokorzymy, jaki to wyszło. Maszkieta, być bez ciebie jokojwna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jokojwna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Sobota na tańsztuba. Kaj karusy z lipsami zusammen tańcują. Uro przyszło bezskrypno dzioła. Weselnych bo i sztartłych i godać. Maszkieta, być bez ciebie jokojwna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jokojwna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Dziocha jakiej rózy blumy, co blędruje tak jak gorko Klara Pest. Gowie szumni umia już go dać, chycają mi sztartna wydrować. Maszkieta, być bez ciebie jokojwna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jokojwna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Teraz kierychtujcie się dziołchy i karusy. Jademy zusammen razem. Rajza. Startujemy. Maszkieta, być bez ciebie jokojwna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jokojwna.
piękno dzioła, to mi w sercu coś czykło. Jorzech nie wiedział, że to jest miłość, ale w końcu tak wyszło. Magnetofonem pod jej balkonem piękne śpiewki żegrywał. Może słuchała, ale nie dała tego po siebie długo, długo znać. Dziubeczku mój złoty, jak joci przaja, całą noc tańcować, w szczęściu się śmiać. Joby da się bawił, ale ino z tobą. Przytul mnie do siebie, tak bardzo pragnę cię. Zaraz żech wiedział i se obiecał, że muszę mieć do mnie. Wszystko jest proste, co ją mam w głowie, ale jak i to powiem, serce mi biło, godą dziewczyno, chciałby cię mieć za baba. Długo myślała i pokochała, teraz już mówią w doma na dobre i złe. Dziubeczku mój złoty, jak joci przaja, całą noc tańcować, w szczęściu się śmiać. Joby da się bawił, ale ino z tobą. Przytul mnie do siebie, tak bardzo pragnę cię. Dziubeczku mój złoty, jak joci przaja, całą noc tańcować, w szczęściu się śmiać. Joby da się bawił, ale ino z tobą. Przytul mnie do siebie, tak bardzo pragnę cię. Dziubeczku mój złoty, jak joci przaja, całą noc tańcować, w szczęściu się śmiać. Joby da się bawił, ale ino z tobą. Przytul mnie do siebie, tak bardzo pragnę cię. Ty już z tym idziesz, ja? Ja już to mam gotowe. Może to Fertigo ci sam wartko zrobię miejsce, dej se to na ten talerz, co by się ten serwet nie spoluł. Tak to wygląda. Smacznie, nie? To ci tej blachy nie byda dotyku, bo jest to je wrawy. gorko. Taki coś jest rychtyk fajny i to się możecie wartko przyrychtować, wartko to będzie gotowe. A jak godumy o czymś wartkim, to teraz tako rychtyk wartko pieśniczka i za chwileczka będą goście. Pisali chłopcy do Rzymu, czy wolno kochać każdemu? Oj, wolno, wolno, wolno jest, bo każda działka na to jest. Ej, wolno, wolno, czemu nie? Bo każda działka na to jest. Pisali listy do gminy, czy wolno kochać dziewczyny? Ej, chyba wolno, chyba że lepiej upewnić jeszcze się. Ej, chyba zgodnie z prawdą tą
chyba nadchodziąchy są. Pytali nawet kaprala, czy wojsko kochać pozwala. Ej, wolno, wolno, nawet trza, bo kto się za nas kochać ma. Ej, wolno, wolno, cały sek, by przezwyciężyć pierwszy lek. By się radzili wciąż i wciąż, zdążyły dziołchy wyjść za mąż. Ej, wolno, wolno, każdy wie, lecz bo nie w czasie tego chce. Ej, można, można, no to już, tylko się z miejsca, bracie, rusz. Ej, trzeba, trzeba, póki czas, do tego namawiamy was. Ej, trzeba, trzeba, póki czas, do tego namawiamy was. Uważyliśmy, no a jak my uważyli, to mogę przedstawić naszych gości. Zespół Time, czyli Marek Mirka. i Wojtas, którego obowiązki służbowe dzisiaj zatrzymały. Ale pozdrawiamy Cię, Wojtek, przy okazji. zespół Time tak naprawdę, tak jak powiedział Marek, liczy 3 osoby, dzisiaj z nami 2, ale my się tym oczywiście w ogóle nie przejmujemy, nic się nie staramy, bo i tak macie fajne śpiewki, nagrywacie śpiewki, ale pierwsze to się musicie przedstawić, bo wyście są stosunkowo nowym zespołem. No tak na tym rynku od 2 lat można powiedzieć, że już żeśmy tak zaczęli tworzyć i zarazem występować na koncertach, które żeśmy do tej pory zagrali. A jak to się wszystko zaczęło? Jak to się zaczęło te 2 lata temu, żeście zaczęli występować? No i jak to się zaczęło, żeście się w ogóle zdecydowali na to, żeby taki zespół powstał? Zespół już jako zespół Time, to już jest, mamy jubileusz, 25 lat to tak było, nie? Ale jakoś tak żeśmy zaczęli myśleć o autorstwie swoim i tak zespół się pewnego dnia spotkał i mówi, robimy coś w innym kierunku. No i tak udało nam się ten inny kierunek obrać, a ten inny kierunek obrać to jest nasza płyta Vivala, którą właśnie będziemy wydawać na przełomie stycznia i lutego. Lutego, tak. Czyli tak, 25 lat, ćwierć wieku już istniejecie, a 2 lata temu autorskie utwory żeście zaczęli tworzyć. To co było wcześniej? Przez te 23 lata. Przez te 23 lata głównie ja tam jestem tym weteranem, który stworzył ten zespół, można powiedzieć. No i dzisiaj taka anegdota, żeśmy tu, bo Mirka Ewel Paula, też tak ją gadaję, bo śpiewa fantastycznie ta dziewczyna, naprawdę w tym momencie wielki ukłon, Paula, dla Ciebie za te wszystkie covery, między innymi gramy swoja muzyka, autorsko, śląsko, polsko, nie? I zarazem gwiazd uznanych światowych jak Abby i tak dalej, gdzie Paula to potrafi robić. Nie? A te 23 lata to właśnie dzisiaj, że taka anegdota prawdziwa opowiedział, że około 20 lat temu, że jechał tu z wesela Prześlaban właśnie w Szymocicach, nie? No i była jakaś koło trzecio nad ranem tak była, no i trąbacz, miał trąbka w zespole w tym czasie, wyszło, bo czekali mnie na otworzenie ślabanu, no i hejnał zagrał o 3 nad ranem, to było jadąc z wesela, nie? To taka anegdota prawdziwa, która miała miejsce. I dotychczas w tym klimacie takim weselnym, zabawowym, żeśmy właśnie tak grali. Godosz o Szymocicach to jest niedaleko stąd, bo my są dzisiaj oczywiście w pięknej restauracji Kalimera, o czym już pewnie wiecie. A restauracja Kalimera jest w Lyskach koło Rybnika, no a do Szymocic to są 2 kroki. Toż jakbyście kiedy byli albo w Rybniku, albo w Lyskach, albo w Szymocicach, to się sam możecie przyjechać, obejrzeć jak sam jest rychtyk, fajnie. A jak ważą, muszę wam powiedzieć, naprawdę dobrze. I właśnie do tego ważenia zaraz będziemy nawiązywać, bo my już i uważyli, Ewa z firmy Berger nam pięknie dzisiaj, jak zwykle, uważyła. Wunio, rychtyk w całej izbie.
a ty też poradzisz byle co zrobić, bo ty z tego co wiem, to na przykład wędzisz. No więc ja mam na dzień dzisiejszy mam około 200 blondynek w chlewie, ale takich czteronożnych, czworonożnych, żeby ktoś tam źle to nie odebrał. I ważą po 150 kg, nie? No bo ja tak na szpasu godą Pauli, że ja też pierwszoklasa 115, nie? Także to, no także te właśnie wyroby też swojskie takie, to u mnie w wędzarniku też tak robimy, no i tak można powiedzieć, na niejednych koncertach też jejemy, o tak to można powiedzieć. To my się pozaglądamy teroski na fajno pieśniczka, na fajno śpiewka i zaroski do was wracamy. Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich, dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, tchnienie wiatru, płatką śniegu. Jest taki dzień, tylko jeden raz do roku, dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem, dzień, piękny dzień, dziś nam rok go składa w darze. Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. A gdy wszyscy usną wreszcie, noc igliwia zapach niesie. Dzień jeden w roku, tak się nam zrobiło jeszcze świątecznie, no ale w końcu choinka się trzymie do Gromnicznej, a do Gromnicznej jeszcze pora dni łostało. No to my jeszcze w takim świątecznym klimacie, bo ja wam powiem, ja osobiście nie umiem ścierpieć tego, że choinka jakby umieli, to już po wszystkich świętych postawią, ale też jakby się dało, to na Trzech Króli już będzie cało poseblekano i na Hasiok albo kaj do piwnicy. Toż ja jest zwolennikiem tego, że się ją trzymie do Gromnicznej i przykładowo u mnie w chałupie to tak jest. Ale nie będziemy gadać, co jest u mnie w chałupie, będziemy gadać, co jest u was. I ten świąteczny teledysk, ten świąteczny klip, to jest jeden z najstarszych waszych klipów. Ja, dokładnie. Jak on powstał, kaj, kiedy i jak to było? Powstał chyba 5 lat temu w Gliwicach. To znaczy takie ujęcia były, bo śniegu jak na lekarstwo jest przez ostatnie lata, nie? No i tego śniegu nie można było, więc w tych możliwościach, jakie można było w ten grudniowy dzień, jak gdyby nagrać ten teledysk, to tak to żeśmy nagrali, tak można powiedzieć. Nie? I bardzo fajnie to wyszło, muszę powiedzieć, mnie się to fest podoba i są żeście kierymś zespołem z kolei, który mi właśnie opowiada o tym, że mimo że możliwości były skromne, no tu przy okazji śniegu, to fajnie to wyszło. Przypomina mi się zawsze anegdota, którą opowiada Stanisław Schindler z duetu Baba z Hopem, że oni mieli z kolei odwrotną sytuację. Mieli wszystko przyrychtowane do nagrywania teledysku country, wszystko było fajnie w październiku, super, jakieś tam słoma, siano na łące przyrychtowane i noc przed tym spod śnieg.
i wszystko im się to zepsuło i kaj się wartko kludzili do jakiejś stodoły i tam w zupełnie nowym wnętrzu, nieprzyrychtowanym kręcili ten teledysk i wyszedł super. Ponoć się całą wieś potem bawiła, że jak to Stanisław powiedział, baby chłopów szukały przez całą noc. A korzystając z tego, że jest zima i mamy tego śniegu trochę, chcemy nagrać jutro, mamy w planie nagranie właśnie teledysku naszego autorstwa Paula. Święta. No, Święta, który jest już właśnie między innymi wydany na płycie śląskich wykonawców, ale korzystając właśnie z uroku świątecznego i śniegu zarazem, tak chcemy to właśnie jutro nagrać. Czyli wy wybiegocie jeszcze w przyszłość, no bo to już będzie tak jakby na tegoroczne święta, a do tych tegorocznych świąt jeszcze trochę czasu zostało. Więc powiem, że przy okazji, jako że ta rozmowa jest w tym momencie taką, no to już mamy zaplanowany, mamy materiał na drugą płytę, który już również mamy opracowany i zarazem już jest dalekosiężna następna działalność, to będzie trzecia płyta, ale to już w wykonaniu Pauli i Wojtka. Taki zamiar jest jako mój prowadząc zespół muzyczny Time. Będziemy zaraz gadać o waszych płytach, o tej najnowszej płycie, która już w zasadzie jest gotowo. Tak. Pierwsze się obejrzymy jeszcze wasz teledysk, no i zaraz będziemy gadać dalej. Mary! To my! Marii, młodej przekraczanuś do dum zawarła drzwi. A Jonuś przyjaciół Marii, to że ją z kamratami poszą iść. Dodoż mi, że poszą plany, a ją na plany. Jak ty z filum klachosz w nocy, co się dzieje o północy? I oni godą wtedy nic, bo to je pis. Dzióbecku mój, chodź, budymy do tańcili, daj muzyka gro. Stany bez natukaj się, choćby było źle. Że mi gry na mąż, ale i czerwony nos. Wojownic nie bierze ci Marii. Ściołek będzie ino ciebie, że ida pić. Nie wypija dużo, nie, bo będziesz jak ty z filum klachosz w nocy, co się dzieje o północy? I oni godą wtedy nic, bo to je pis. Dzióbecku mój, chodź, budymy do tańcili, daj muzyka gro. Stany bez natukejcie, choćby było źle. Chodź, budymy do tańcili, daj muzyka gro. Stany bez natukejcie, choćby było źle. Stany bez natukejcie, choćby było źle. Stany bez natukejcie, choćby było źle.
Marii, no to słucham historii tej śpiewki. No więc Marii powstał 2 lata temu w typowym takim klimacie śląskim, w takiej starej chacie drewnianej i tam to właśnie miało miejsce. Nagraliśmy ten teledysk z takim właśnie wykonaniem, jak to kiedyś bywało na wiosce, jak się żyło w takich chatach drewnianych i właśnie Marii, gotoż czemu do nam otwarłaś drzwi, takie są. No ja by właśnie chciał wiedzieć, kaj to jest ta drzewiana chata, tak piękno. Więc to tak nie chcę reklamować tej restauracji. Ale możesz. Można, ja, no to, Ja. to więc Marii powstał w restauracji Chata Polaka koło Gliwic, 10 km od Gliwic, można powiedzieć, nawet niecałe. Bo wyście są rychtyk z Gliwic. Ja. I z tego co wiem, to ty też lubisz, tak jak to dawniej bywało, powspominać se rozmaite rzeczy, dokładnie. bo nawet żeś mi opowiadał, jak żeś jeździł trochę dalej za Gliwice do rodziny i tam żeś zawsze dostawał taki rychtyk swojski tyj. Dokładnie. Więc to powiem tak, że ta muzyka nawet, którą tworzymy, te teledyski, które tworzymy, to z reguły wiemy, co chcemy śpiewać i wiemy, co chcemy pokazać. Tak na tej zasadzie. Uczestniczymy w tym wszyscy jako zespół, bo Paula też bardzo często w tym też uczestniczy, że dopowie tak. No więc w tym teledysku też takie rozmaite jodła, jakie kiedyś się tam jodło, jakieś młynki też można widzieć do kawy typowo, takie jeszcze aż to zgrzyto, tak jak gdyby można powiedzieć. To wszystko ma właśnie miejsce w tym teledysku, który powstał 2 lata temu w Chacie Polaka. To dobrze, że wy wiecie, co chcecie pokazać w waszych teledyskach. Ja też wiem, co teroski będziemy pokazywać, bo teroski będziemy się zaglądać na widz. Chłop przychodzi do masorza, go do poprosza mózg, masorz go do nimum. Przez to macie taki głupi pysk. Myśląc o kim wiemy, jak hajmat na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co nam stało. To jedyny hajmatowy śpiew. To je jo, taki śląski szpec. Myśląc oczki wiemy jak też bec na nos działo. Lubimy się pogodać o tym co mu stało. To jeden hajmatowy śpiew. To je on taki śląski szpec. On to czego nie ma już żaden. On ma swój rychty gryfny kształt. Piwo lubi i rychtyk je młody. Ślązok super i po prostu je wow. Jo wam zagrom muzycznych 100 kąsków. Taki piękny jak krepel, że je. I zaśpiewam rychtyk po śląsku. O hajmacie, posłuchajcie mnie. Myśląc o kim wiemy, jak hajmat na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co nam stało. To je ten hajmatowy śpiew. To je jo, taki śląski szpec. Myśląc oczki wiemy jak też bec na nos działo. Lubimy się pogodać o tym co mu stało. To jeden hajmatowy śpiew. To je on taki śląski szpec. Co schajmatuje, no i lepsze, bo schajmatuje. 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 Tukaj mamy czego żaden już nie ma. I gorole ciągną sam sztyc. Bez brynica cisną na przymo. Co by z nami we hajmacie być? A te dziołchy to byś mógł widzieć. I wyskierne i tak gryfne są. Każdy chciałby przy nich posiedzieć. Kiej nie wierzysz, to pójdź sam ku nam.
co? Fajno śpiewka, pra? Fajna śpiewka, bardzo fajny teledysk, Mumią w uchu i no nie wiem, kto to śpiewał. A właśnie, widzisz, bo melodia prawie wszyscy znają, bo to jest na znano melodia, ale my powiedzieli, że zamiast my Słowianie, to będą my Ślązoczki, śpiewamy my Ślązoczki. Jak ci się podoba ten teledysk, to zaraz ci puszcza następna pieśniczka. Ta pieśniczka jest na tej płycie Szlagiery listy szlagierów. Oczywiście i ta płyta, czyli Szlagiery listy szlagierów i wszystkie inne płyty możecie kupić w unos w sklepiku internetowym na stronie www.listaszlagierów.pl, a jak kto nie lubi sklepików internetowych, to niech przyjedzie do Rybnika, do sklepu Szkolak na ulicy Kościelnej 5. Tam w Szkolaku przy ulicy Kościelnej wielki sztand ze śląskimi szlagierami, tam możecie się wybierać, przebierać, zaś jakby kto nie miał po drodze do Rybnika, to niech do nas dzwoni. Numer telefonu widzicie na dole ekranu 789 099 111 789 099 111. Dzwońcie do nas, zamawiajcie szlagiery. Za chwilę będziesz mógł właśnie taki szlagier obejrzeć, bo go puszczymy. No tak, dużo jeszcze mamy do powiedzenia o was, macie jeszcze teledyski do pokazania, a nam się już pomału czas kończy. To ja mam taką propozycję, żebyście jeszcze raz za tydzień przyjechali. Fajnie, bo mamy też taki teledysk Świeżynka i to będzie akurat w tym momencie. Bardzo dobrze. To ja już Teroski zapraszam na drugą część spotkania z zespołem Time. To oczywiście za tydzień o tradycyjnej porze o 18, o 6 na wieczór, jak zwykle w niedzielę o tej porze szlagiery Iwice. Jutro widzimy się w propozycjach do listy szlagierów po śląsku i tak te propozycje polecą aż do piątku. W sobota wielki podsumowani, jak zwykle, tradycyjnie. No bo wiecie, że od poniedziałku do soboty leci zowdy lista szlagierów po śląsku. Czyli co? Widzimy się za tydzień. Ja. No to jeszcze puszczamy ten teledysk, żegnamy się i byćcie koniecznie z nami za tydzień. Do zobaczenia. Biesiada, zaraz zaczynamy. I wszyscy razem zaśpiewamy. Nie trzeba wcale się sztyglować. Dziś każdy może tu potańcować. Jest tyle na świecie kafyjek, kaj możesz posiedzieć, lecz ją wola te śląskie klimaty. Chleb z tłustym, muzyka i wio. Tu każdy się zno na gębie. Banana mo, banana mo, mo, mo. Banana mo, mo, mo. Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie muszę. Każdy tu tak jak ja na gębie. Banana dzisiaj mo, banana mo. Biesiada, zaraz zaczynamy. I wszyscy razem zaśpiewamy. Nie trzeba wcale się sztyglować. Dziś każdy może tu potańcować. Nieważne czy lato, czy zima, czy słońce przygrzywo, czy mróz, w tanzbudzie przygrywo kapela. Ludziska szaleją co tchu. Tu każdy się zno na gębie. Banana mo, banana mo, mo, mo. Banana mo, mo, mo. Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie muszę. Każdy tu tak jak ja na gębie. Banana dzisiaj mo, banana mo. Biesiada to Śląsko, Biesiada.
no i lepsza muzyka i śpiew. Tu spotkasz za stołem sąsiada, nie jeden wypijesz z nim bir. Tu każdy się zna na gębie banana, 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 Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie chcę, nie muszę. Każdy tu tak jak ja na gębie banana. Dzisiaj banana, Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa,